Selämneerim GRT kanalın siiredicilerini. Sabaanız hayırlı olsun. Ana dilim, tatlı bal, ana dilim, yaşamam sancım. Ne kadar dalgalandıran bu laflar, canını dürtän, yalpaklı, sıcaklı hem kuytulu üreemizä döşedän. Biler, saygılı siiredicilär, ani adet gibi şansora oldu. Aprel ayında, açan gagauz halkın aydınnadıcısı protoierey Mihail Çakir duudu, gagauz avtonomiyamızda ana dili gününä baaşlanan türlü oluşlar geçirilenerlär. Uşak başçaların hem okulların terbiyedicileri plannêêrlar aprel ayın içindä açık dersleri, yortuya baalı programaları uşakların hazırlamaa hem dä analara, bobalara göstermää. Nasıl geçireceklär bu yortulu ayı Komrat kasabasının uşak başçasında, beşinci uşak başçasında, teklif ederim, birliktä gidelim dä bakalım. Sabaa hayır olsun, Gagauziya! Uşaklar, biz sizinnän üürendik bir gözäl bir türkücük ana dili için. Hadi tekrarlayalım bu gözäl türküyü. Tekrarlayacez mi? Annaşmakta inedän, yediyi derindän, sözünü bilendän, kalmış o gölgedä, gücündän dä üüreneriz biz ana dilimizi, lafları gözäl söleeriz, acıklı onnar bizim. Gücündän dä üüreneriz biz ana dilimizi, lafları gözäl söleeriz, acıklı onnar bizim. Ana dili bizä baalı, nicä mamunun lafı, nicä tatlım burnumu, boynuna yazıp onu. Ana dili bizä baalı, nicä mamunun lafı, nicä tatlım burnumu, boynuna yazıp onu. Biz yılın programasına görä işleeriz. Ama açan tölä gözäl yortular bizä geler, nicä ana dili yortusu, biz ay programasını hazırlêêrız. Uşaklar büük havezlän yortularda pay alêrlar. Lingvistika hem kultura daalmaları bizä yardımcı olêrlar taa geniştän dilimizdä lafetmää. Bu ortamı kurduunan uşaklar folklorlan tanışêrlar, türkü çalêrlar, masalların inscenirovkasında pay alêrlar. Bu kolaylıklar uşakları çok, çok büük havezlän uşaklar bu işi yapêrlar. Ama o bir küçücük evlatçık. Onunnan salt oynayarak, salt açan biz onnara bişey interesli, o zaman onun fikirindä bişey tutturmaa lääzım. Ama biz ne çalışêrız yapmaa? Uşaan fikirindä bişey tutturmaa. Onuştan açan te bölä büük, demää, büük yortulara hazırlanêrız. Biz bu yortulara hazırlanarkan salt gagauz dilindä uşaklarlan lafederiz. Da bunu yortularda da biz göreriz, neredä onnar annêêrlar te deyecez sözünü, neredä onnar havezlän pay alêrlar masalın inscenirovkalarında, türkü çalêrlar. Biz gideriz, gideriz biz uzaa. Giderim bän dostumnan uzaa-uzaa yola. Biz barabar oynêêrız, türkü bişey çalêrız, gözäl biz dostlaşêrız, hem bän, hem sän, hem o. Tra-ta-ta, tra-ta-ta, sesimiz biz dostlukta. Kurbaacıklan, saksan böceciklan, kelebecik, çiçecik, te bölä biz dostlaştık, te bölä biz dostlaştık. Ana dili bizä paalı, nicä mamunun lafı. Gagauz dilindä masalları bän pek beenerim. Yaptık gülüş günü. Ne havezlän uşaklar, biz bu gülüş günündä bän çok beenerim, hem uşaklar da severlär, Nasreddin Hocanın fıkralarını alêrım. Ama demää fıkraları savaşêrım ölä uşaklara yakın olsun o fıkralar, ölä ani o fıkra baalıysa, demää aldım fıkrayı Sıkı musaafir, neredä Nasreddin Hoca bir düünä düşmüş. Nicä uşaan fikircindä göstermää bir küçük adeti dä, düün adetini. Neredä biz o uşakları gösterdik, nicä giinärmişlär ilerki vakıtta, ne soy duvaklar koyarmışlar ilerki vakıtlarda, ne soy boşçalıklan onnar gidärmişlär. Uşaklar o kadar bir ondan dalgalandı içleri uşakların. Şindiki vakıtta biraz hepsi başka. Ama biz isteeriz göstermää bizim kulturamızı eveldän kalma. Unudulmasın eveldän kalma işlär. Sora demää, açan hazırlanêrız yortulara, bölä bizim adet yortularımıza, nicä Kasım, Hederlez. Orada savaşêrız göstermää Kasım yortusu neylän baalı. Çok severlär uşaklar legendaları. Ani çobannar ne yaparlar Kasım yortusunu, hayvannarı kırdan evä getirärmişlär. Ama Hederlezdä hayvannar kıra çıkarmış. İlk o ças otlamak, onnar bilsinnär neylän baalı bu adet yortuları. Düün geler, düün geler, büük şennik o getirer. Gelinnän güveyi kutlêêrız, saalık, kısmet dileriz. Bu düünä çaarmışlar Nasradin hocayı da. Saalık, kısmet dilerim. Şu yannaşır bir yabancı adamlan, angısı arada-sırada alarmış masadan karameli, tatlı bitacık hem başka tatlı işlär da sıkıştırarmış onnarı cebinä. Çocuuma getirecäm düün sofrasından başışları, uşaklar ölä severlär. Bu vakıt hoca getirmiş kuhnyadan bir çaynik haşlak çay da başlamış dökmää komşunun cebinä. Ey, ne yapêrsın? Dur! Ay, vay, vay! Nasradin hiç gözünü kıpmamış, demiş: Senin çocuun bu kadar tatlı iyärsä, ay, ya nasıl istän bizi çay? Bölä ay programalarını biz yaparsak, bölä dildä uşakları lääzım lafettirmää dildä. Deyecez, açan uşaklar uşak başçasından çıkêrlar, ortam yok, dolayında kimsey dildä lafetmeerlär. Ama nasıl dili bileceklär uşak, üüsek uurda isteeriz bilsinnär bizim uşaklarımız, ana dilimizdä lafetsinnär isteeriz. Çünkü biz gagauz, ana dil yokkan dil yok halkta. Onuştan deyni bizim uşacıklarımız sevsinnär, sevsinnär bizim ana dilimizi. Biz o hepsicini çalışêrız oynayarak onnarlan geçirmää. Savaşêrız bizim kulturamızlan, bizim adetlerimiznän onnarı tanıştırmaa. Onnar çok beenerlär, çok severlär. Mini-muzey açtık kendi uşak başçamızda, neredä uşaklar evelki tertiplerini görerlär. Onnar büük havezlän sesleerlär, nasıl ileri dikärmişlär kendi ellerinnän, annadêrsın onnara bu doroşkaları, nasıl onnar bu düzennerdä dokuyarmışlar kilimneri. Biz uşaklardan alêrız bu düzencikleri dä, onnarı da çalıştırêrız. Onnar da dokuyêrlar kilim, çok severlär bu çok büük sevgiylän dä sesleerlär bunu hepsini. Onnara bu pek çok interesli. Onuştan sanêrım ki, ani bölä yortular geçirärseydik, ana dilimizdä lafedärseydik, Masallarda mı uşaklar türkücük mü çalaceklar, şiir mi, fıkra mı kullanacek. Bizim uşaklar ana dilimizi unutmayaceklar. Ana dilimizdä lafedeceklär. Biz çalışacez bu ortamı yapmaa. Zor, zor bizä geler. Ama savaşêrız, izmetçilär dä dolayımızda, açan hazırlanêrız bir meraklı yortuya, onnar da bizim dolayımızda dildä lafederiz. Dildä o yortulara hazırlanıp. Da uşakların fikir içindä hepsi bu işlär kalêr. Onnar demää, açan çıkardık te şindi bu fıkrayı, isteerim sölemää. Genä dönerim o fıkrayı, düün sofrasına sıkı musaafir. Elena İvanovna, gösterin video, gösterin, nicä biz orada pay alêrız. Onnara bu interesli. Hem uşaklar bölä lafettireriz onnarı dildä. Salt bölä. Ana-bobalar da büük havezlän bu yortulara katılêrlar. Masallara savaşêrız onnara da bir rol vermää masallarda. İlerdän taa zordu bizä ana-bobaları katmaa bizim üüretmäk prosesinä. Ama şindi onnar büük havezlän pay alêrlar. Büük havezlän gelerlär yortulara, katılêrlar yortulara. Ne lääzım, bişey lääzımsa, biz bu mini-muzeyi açan topladık, ana-bobalar eksponatlar getirdilär. Bän birkaç yıl geeri bendä vardı, yaptık bir proekt, bir mini-proekt. Da benim ölä bir vardı davam önümdä. Eveldän kalma işlär varsa da evdä, onnar tozlanmasınnar. Getirin biri, geçirdiydim eveldän, evelki işlärlän baalı bir zanaat, neredä uşaklar manya çaldılar, neredä uşaklar türkü çaldılar, neredä uşaklar bu tertiplärlän taa yakından tanıştılar, diidilär, gördülär. Evdän getirip söledilär, bizdä dä var, bizdä dä bu babudan kaldı, bu dedelerdän kaldı. Da açan onnar gelerlär muzeyä dä görerlär, ani o tozlanmêêr, ama o burada. O da uşaa deyni pek onu meraklandırêr. O da uşaan fikir içindä bizim istoriyamız kalêr. Bölä savaşêrız bir dildä lafedelim uşaklarlan, hem dä kulturamızı, dilimizi sevgi hem açan seveceklär hepsi ana dilini, ozaman serbest ana dilindä lafedeceklär dä hepsi. Bana deyni bu dil çok gözäl. Bana deyni bu dil çok yakın. Benim anam, bobam lafederlär salt gagauz dilindä. Uşaklarım da evdä, aylemdä uşaklarlan dildä lafederiz. Yokkan dil, yok insan dilsiz nicä bülbül türküsüz, neçin deerlär. Dili lääzım bilelim. Biz ona inan evladız. Dili hiç kaybetmeyelim, salt onunnan biz insanız. Onuştan taa küçüktän, nicä küçüktän lääzım uşaklara sevgi kendi ana dilimizä ürecindä açmaa, sevgi. Sevgi, sevärsä ana dilini uşak, onda lafedecek tä. Bän bütün Gagauziyayı isteerim kutlamaa bu gözäl yortuylan. İsteerim herbir ayledä, isteerim dışanda, her erdä ana dilimizdä lafetsinnär. Dilimizi korusun hepsicii. Nicä uşaklar uşak başçasında bu gözäl türkücükleri çalêrlar, ölä dä bizim gözäl dilimiz, şıralı dilimiz türkü gibi ötsün dolayımızda. Sän kimsän? Bän Kalavun, kim sän, kimsin? Bän yabanıyım, dün dayı doktor. Kalavun, kalavun, bän seni iyecäm. Ням, ням. İymä beni, bän sana bir türkücük çalacam. Hadi çal. Yıl-yıldan metodika tarafından da pek zengin material var. Terbiedicilerdä hepsindä var tehnika araçları. Hepsindä var notebook ta, kompyuterdä kullanêrlar fleşka, çizgi filmlär dä, hepsicii var bunnar, bu material var. Hem dä becerikli üüredicilär dä var. Neçinki onnarı hepsini hazırladılar, hepsini üürettilär, nesoy kullanmaa bu işleri. İleri açan biz çalışardık ana dilini üüretmektä, bizdä az muzıka toplumları vardı. Ama bu da problemalar, bakêrım, yıl-yıldan çözüler. Saa olsun Mihail Paçi, var onun bir toplumu, maasuz uşak başçasında üüredicilerä deyni toplu. Orada muzıka, o yazmış hem türkü, hem muzıkasını kurmuş o türkülerä görä, hem dä esaba alıp uşakların yaşını, özelliklerini. Ani onnar kolay çalınêr, şen türkücüklär. Zerä bizim hepsi biler, ani gagauz türküleri evelki, onnar biraz küsülü, kahırlıydı. Da uşaklar pek beenmäzdilär onu çalmaa öncä. Ama şindi onnar şen-şen, yaamurcuk için dä çalêrlar, kar için, kış için dä, herbir yıl zamanı için, mamusun için dä, üüredicilär için dä, herbir tematika da genişlendi. Onun için zorluk bu taraftan yok. Saa olsun hepsi, kim o pay alêr bu hazırlıkları, neysä, üzä çıkarmaa. Çünkü zor bu işi dä yapmaa. Sade lääzım, deyecez, ürek vermää hepsinä. Ani bu işi brakmasınnar, öteyä dooru ilerletsinnär, ilerletsinnär dä, bän sanêrım, ani hepsi ii olacek. Bän masterliktä üürenerim gagauz dilinin uurunda. Da bän tanıştım çok interesli insannarlan, angıları durarmış taa gagauz dilinin temelindä. Açan o taa çekedärmiş dä, açan tanışêrsın o insannarın biografiyasınnan, angısı artık büün yok, ama onnarın adları yaşêêr. Da ne kadar zorluk onnar çekmişlär ki bizim dilimizi korumaa, ne kadar savaşmışlar, ani bizim dilimiz gözäl tarafından onu göstermää. Da düşünersin, büün nesoy zorluklar bizdä var bu dili ilerletmää deyni. Onun için bunnar büük ürek verer bizä. Ani umut verer, ani bizim dä var kuvedimiz bu dili korumaa da ilerlemää, evlat boylarına da neysä vermää onu, bu bilgilerimizi, angıları biz büün kablederiz universitetlerdä, kolledžda hem başka erlerdä, neredä biz üüreneriz. Kär işimizdä dä. İsteerim hepsini kutlamaa bu yaklaşan bu yortuylan. Bän sanêrım, ani kim o gagauzça lafeder, o insan hodul, ani o lafeder, biler bu dili. Sanêrım, ani kim o bilmeer dä, işidip, kim gözäl lafeder, kim becerikli lafeder, onnar da neysä örnek gibi olêrlar başkasına da. Bän sanêrım, kim o Gagauziyada yaşêêr, hepsini var nicä kutlayalım bu gözäl yortuylan, islää, ani bu yortu var. Hepsinä isteerim dilemää saalık, kısmet hem dä kendi dilinin hodullansınnar, metetsinnär onu, gezdirsinnär bütün dünnedä dilini, kendi ana dilini.